Kwanza tiga ndagotioma. Inche buna nde iga, nakorete amasomo ane, nasomerete amasomo Institute of Hospitality and Technology, Thika. Ekero nakorete, tinarigetwe egasi eyio nasomerete. Enatometwe attachment ase natometwe ngakora, nga retainigwa nere eria ng'a ekero gwakorire buya, okoretainigwa egasi. Ngakora egasi eria, naende ngokore gokora egasi kwanyora naro ng'a gakoina akabesa lakini naende teri kogoisana buya. Ngogoakana bare, besa eye igo teri kogoisana buya. Nabo ngoakana naende osieke bwino koraka. Nka nka nkaiki nase ebeti nyorete chikaba chilifu ikomi. Nka nkaiboria, ere kaka meeting. Result ndakore ne chilifu echi ikomi as a youth ntabwati mwana chinkonye. Nkaenda nkagora obosie mboseki, obonene bwa 2 kg na amafuta ne ebucket ya 250 chiro echi eria ya transparent. Nkarosia amandasi, nkabeka efork, nkaika ng'a amandasi ayio thika makongeni ase baria bamanyete makongeni. Nabo naoneti ebiasara ebi nkacha korora ng'a omanyete nko nkonkonya biri, nakorire naende nagora akande, rituko kwanyora narosie chintunda ang'e isato inye. So egakoa chinguru ogateba ng'a Ekang'a chinguru. kesho kesho naende goika mambia Naende nteme mambia nteme. gose mente naende obobe. Nabo nachete gokora iga, nkanyora nke nanyorete, nkang'anyera aria Nairobi, ase akorokwa Utawala, nkaroka igoro akabanda, akabanda aka kaiga ka amabati, nkagora egekombe na esani, ebikombe bikeiga na esani, bono tiga nchake buna mosie hoteli. Ase inche ndoche ng'a egasi eye korageria abanto, ebigwanso ebi bikogorwa, goika abanto baragere, naende abakenya ntwanchete ebigwanso. Naende goika obaroserie ebigwanso. Goika mbaroserie ebigwanso. Nkamenta akamochere na ebideri. Nabo naoneti igo, nkaonia igo, Nyasae agandaa, akang'a ujasiri eria na obongo, nkagachia ebesa eria, egacha gongonya naende. Buna nachete konyora echieto ake, ngacha kong'anyera gusii bono. Nario bono nchete gocha gusii, ngacha korigia enyomba iga, nkanyora yaya eye nabo egoisana bono, nkaigora Riza Cafe. Narure ekeba. Korora ekebanda. Narure endoo na amanda. Korora endoo, gwachire ekebanda. Nachire bono Riza Cafe. Kwanyorire ebesa, kwang'anyire, ekiagera ase kwamenyete tani miragi yake. Tani miragi igo. Because gwatebete ng'a nikitoka hapa, unajua life is a process. Because kila mtu akukueleza ase arure, goika egento ekero kiamosukumete, Kiamosukumete. akarua ase arure. Because nekero twachaka ngontebia ng'a egento kiagosukumete you needed money. Needed money so much. Ekero kwane chibesa echi iga so okarora ng'a ee chinsa nachete esukuru gose naigetwe esukuru ngasomera catering but now timbwati besa echi iga. Ekero kwaruete endoo okende you are saving yaani kwagasevire ng'ora ng'ora so that kobwate emind later ninche nkore gento ki? Nche nkore egasi ase iga. Ninche nkore ebiasara biane ng'ene ki ng'a nkomeria nabanto ebiwa and they're giving me this money niare ngendereria ase obogima bwane. So life is a challenge and it's a process na eprocess egoika echakere korwa ase gete egento. So you are here now. Inki oratebe omonto oria anene mono konyora chibesa oteba ng'a obobesa obo noboreke ng'a okorere ki? Yaya, besa teiyo ere enke ase ense eye. Ebesa neba eshiringi isano, egento nkere erakore. Egento nkere erakore. Naende ebesa eye enke nere ekomultiply yabe ebesa enyi, ebesa enyinge. Mostly omonto, esukuru eria abanto iga iga bagendererete. Onde taiyo ochiete akanyora chimoira akaimokia. Noachakerete aria enge, akanya akanya koimokia eria enge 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 enge. Ebagoteba ase egeswahili ng'a kidogo kidogo jaza nabo bagoteba igo. Egacha goikera, agacha korora ng'a bono eye yang'isani, igo onde bwensi oria obwate ogochaya ebesa, gose obwate enke oroche ng'a yaya tekong'isana, Tegokonya kende. Ngachingotema ebesa eyio enke. Onyechakere abanto, ogora nonya namagena egireti, neribeka endoo ime, tema kwoyia, orore gose tereta enyinge. So goika ochakere ake agake, otire ng'a ng'a, ochiikere keria ekenene oganete. Naende eye nenchera eyemo yokorigia ebesa. Besa teri korigia enyinge rimo, yaya. Chakera ere, tira ng'ora ng'ora, egere nonyore naende enyinge, nomanye konyegacha. Kulingana na, nonyore ng'a buna kwarosetie ebesa eye, orende buna gaki emechando naeteire, aro nintakeire kogacha ebesa eye. Ase eng'encho nachirigirie kwerikwa. Ase omonto oria obwate ebesa eye teri nke, Besa teri nere otareimokia egetambo kero, ene ki ng'a nkorare egento kere ene ki ng'a nkomentekana ere. Komentekana ere eye bono. Nyemete enchera ende yonsi, igoro biasara ebike. Kobwate engoro ng'a notete kae ebinyene. Kwanza twara engoro eyio ng'a ki, inche iga bori omosae notete kae ntware egasi ene. Tiga nchakere aa naende saba Nyasae. Nyasae nere okoraa omonto ase kera egento keria agokora. Nyasae takogotiga pi, ekero arorire ng'a nobwate omoyo oria bw'ogotaka gokina ase enchera ere endonge, goika akobwate ase. Goika nawe onye okwenyanyera. Bana yeah. Goika orokie ee nainche ninga ngoika ne chibesa enyinge. But now nigo nansanganie chibesa echi iga. Goika ang'e na eki ng'a egento nkero ngokora. Goika ang'e na eki ng'a nkoneria ande abanto endagera eye iga. Goika ang'e na eki ngoboka aria I'm sure you wake up ata orarire. Mapema, anene mono egasi yogokonya chindagera, goika oboke chinsa chitakeire, okore preparation, egere ekero customer egocha anyore ng'aki ekero ororo. So goika oboke mapema. Obe working, naende o keep time obe omonto bwa go keep time. Tokorara obobisa onyara ochore egecustomer breakfast saa tano. Oyio oche ochiire ekiagera natore. Ochiire ase eng'encho toiyo. Ebesa ekwani torayenyora. Torayenyora. Endagera ime ekokwacha Barosi naende torayeona. Bono goika obe omonto ore hardworking naende ogo keep time buna eganetie. Naende anene kegima, obe omonto ogosaba Nyasae, nere orire eng'ana eye ng'a ase kera egento Nyasae natakeire abe omotang'ani. Naende nabo oratware ebesa eye, onye Nyasae taiyo, Shetani agogokonya koyeiga. Tegogokonya. Nyasae abe omotang'ani ase kera egento. Maybe unajua ndio utawiki. Because right now ni omonto gwachore chinyinge hajatosheka. Na yandere goteba ng'a chibesa nabwate chiwe zaidi. So naki ogoteba ng'a tokoira maybe totiche customer eye bobe oganie ng'a mambia ache ekiagera rero nkwaoneti obwate chibesa chinyinge. So you keep in mind. Komenta kwa kera rituko. Okoe omoyo, yaani naende kera rituko besa onde taiyo goisana. Yaya. Triza, kwani goikera ase otebe ng'a maybe rituko ria rero narosirie chibesa mambia tinkoirana igoro naende. Ekerengererio buna ekio, Shetani omanyete narong'e, nabo arakong'aine ng'a rero mambia timoka chichesani. Gose naende nabo ora oranyore rituko eri riria Nyasaye taigoretwe chinyore mono gose onyore ekewango gete, naende o lose hope. Nkasikia ngokora etagokong'a besa, naende otebe bono natigire. Chindagera inche ng'aki nkorosia kera rituko Chingaki echi chionsi nchire ororo ase ebiasara, ngoika ande nonye inche nateba ande tiga bono. Ase eng'encho yararire, endagera eye tokoirorera koni mambia, goika origie fresh oro. Lakini echi ne chingaki, kere kera egento ngebwate engaki yaye. Eyio ne period yane, eyio ne season, eh, ero nabo okorosia etigare. Ee omoyo, ntokwana ng'a omonto otware omoyo. Ekorera ase egasi eye, chibesa otigete. Ekero gwatiga kwanyorire chibesa. Na mambia ekero gwatiga omonto oyo iga ochire ochire tagocha koirana. Tagocha gokoa Ekiagera besa. amaete yane tori konsi. Toiyo. Toiyo. Tokomokonya. Ekiagera Chingaki echio nchire ororo. Bono nokoya omoyo, naende besa tiyeisaine ng'a rero nanyorire mambia nkaigora. Chibesa echio kwanyora chigo kwarorire ng'a nechinyinge, chitumeke mente stock mambia. Kwarorire? Ebe enyinge bono mambia. Nari egasi eye yaria eragenderere bono, naende ikoyenta. Abo bono nabo egasi ekogotoka. Nogoisaneka ngoiyo, Goisaneka ngoiyo. nokogenderera. Nokonya komenta estock. Before otebane ni expand. Tari ng'a orare chie gori chie. Okay. Naro maybe bono igo oroche ng'a ah tindamanyete mea naende naende ndikochaka buna chibiasara. Nkobiane. Chaka. Naende chaka buya kabisa, naende nkogosabera amaya. Chaka ase eng'encho ekero gwachakire nario okogenderera. Otachageti tokogenderera. Igo bono inche ngokoa omoyo ng'aki, chaka naende saba Nyasaye, naende kabo twara obongo oboigogete. Naende ekero ogochaka egasi, aria ase otagete gochaka, orarora ng'a egasi eye nobwanere kororo. Ase eng'encho, omonto nare ogochaka egasi ore kando ase tararigereria gose egasi eyio negenderere. Yaani Naende ocha korera ng'a ah, egasi teri ngiya, chibesa nasarete. Okay, that's good. Maybe omonto nare ore obwate omoenene oa chibesa echi, Chiroo. but bono ere oteba ng'a oye bwate konya noteri eye oye bwate kande onsi, tata maiti maybe nare customer. So binto biria okorigia bono kobeita nini, egento buna ekio giokooneria abanto ebinto bigwansa. Ebinto bigwansa, ebikogorwa naende ebikogorwa na mwanyabanto. Naende nabo ebikogorwa na mwanyabanto. Ekero okoigora buna egasi eye ya okoria chindagera, goika esurrounding ya mwanyabanto eye batokorora ase obonge. Igo tari tari chimbori, Tari chimbori, tari chingoko, tari ekiagera chi chingoko. ebikori bire endagera of course. Bikori bire Lakini lakini biri kogora. bikogora. Aha. Bono goika mwanyabanto eye ekokorora, egento buna oteri ngotaka kera ase esukuru ere, abana baito goika baragere chisukuru echi batari koragera esukuru, rigia ase buna chinyagitari chire isiko aria ekorwa yabo, Gose barwaire nkoboreri bare baganeti endagera, endagera. bare baganeti erieta ria nyagitari. Rigia ase abanto bare chigasi chire ime buna ase ekampuni yagachete egasi yabo iga, bakorie egasi baria mbatigete endagera. Babekire endagera abwo, goika babore, So goika goika baragere. goika origie a point where people bagotoka. Strategic place y'egasi. Strategic. Ase abanto bare ekiagera nabo obwate chibesa gocha kogora Akore. endagera engiya kwarosirie. Bagure chibesa echi korwa mobuko ase okobairera endagera ase bare. Nigo ere mbinu entang'ani Mbinu entang'ani. yokobaibera lakini Ase oboibi obuya. Oboria obuya. Ee bono. Obuya boria bw'okorigi ase enchera endonge. Gose endagera eye nabo kwarosia nero engiya boira onye abanto mbari gocha Onye mbari gocha, Tore korarera tore gatagao. besa. Right, mwanche omorigereria, nimaete ng'a eh, nogente koigokia buna mborobiri bwansa nigo bikura. Na rituko ria rero mwanche omorigereria, nigo tore ime ye eke gose nigo tore ime y'hoteli ya Risa Cafe. Gose tokoineki ng'a nkoimanya tore goisemia. Ebi bonsi nigo bikogorwa, gotebigwa ng'a omaete anene mono eh. Omonto naro ore, ogoteba ng'a omaete inche mboke, ntebe ng'a nabokire, ng'enekire ng'a naisaranse eh. Ah, Liza, Liza tiniatiani omotebia agore engaki eye, ng'ente ang'e, nkamorora naria aria. Nakwana ng'a nakwana ring'ana riria ng'a ase ebiasara, ebinto mbire ororo naende oranche biranie egasi yao inse. Egento egetang'ani, gosokia amadeni aya mono. Egento gia kabere naki eki gwakorire. Oboiri nobuya, naende nobuya mono, ekogera mbuya komenya nabanto bago chisista chianche, lakini oboiri obo naende okorora ng'a timaeti gose ngochia nkorora bobe, lakini aye mono kogosoa ase egasi in one way or another, oboirani bore egasi ase. Ase eng'encho omoiri naganye, ache omoe endagera, lakini takoa besa. Tabwati besa? Tabwati pi. Gose nabwate? Gose nabwate lakini aye nomoiri. Nomoiri gose aye nomosani Aye oye. sister yaye, aye nomosani oye, aganye ache arie ebiokwansa, aesabe okoboko, naende anywe na amache, agotebie ng'a sister tororane Lakini lakini tabwati. Taakana. Aganie ebigwansa lakini tabwati taakana. Taakana. Bono torochie nenchera eyemo yokoirania egasi maega, ase eng'encho baisa koba abairi babere, Gose bane batano. bane batano, barie ebi ebi ebi, nabo batobwati besa. Bono igo oboiri na obuya lakini mostly egasi, gaki abairi ase more. Tinateba bairi bane ase eng'encho inche mbarangorere ekio na abairi bamaete rigetagete korekana. Naende tari bairi boka. Tari bairi Mpaka boka, abasani mpaka babo. abasani. Ase mwabete iga, tema gopromotia abasani bamino, gose abasani baino, bagendererie egasi. Ase ogocha, inchuo aria ase egasi yaye, inchuo na abasani bago bande, moakane, egere mambia naende igore mocho. Gose enchera ende. Abairi, abairi omanyete ntobanchete, abasani ntobanchete, ntomanyete twensi ngorika tore ebesa eye iga. Onye koroche ng'a Triza natete kogenderera, aye naye omotang'ani gokora egento okoroka ng'a kobua. Exactly. Aye naye omotang'ani okwenda otebie omonto ekero asegete, Triza nabwate omogani iga iga, Triza nkooni are endagera enyansu, otakoendereria rende omonto abe very confident. Naboigo, nainche nabo etakeire koba igo, ekiagera mambia na mambia inde nache anyare koigora egasi eye, gose konyegendereria. Okay, yabeire ma mostly onya korora ng'a maybe eserikali nere omanyete is part of this, serikali ngoteba ere bono obogima bwakong'ire torore naki togokora gento keiga. Omanyete naende mbatebete. Togochora oyo nache atokonye, togochora oyo tagocha gotokonya. Tari bo? Ogochora igoro mbwere. Ogochora mbwere. Mbwerete. So it's not maisha inaendelea kama kawaida. Nocha sahii mbaramini buna bado chikache nchigerete. Mbare ororo, mbakobora, ase eng'encho naro oria otigete ayabe ekerogo keria, lakini Nyasaye na emibango yaye akabeka oyabegete. Lakini bono oria obegetwe, gose naro ogotoratora ase bono iga etoranda rietani aye. Nigo totakeire koira eng'ana eria buna yachete, naende oborai boria buna amachibu achete tonyaire bo, tomenye na amani, naende tomosapote togenderere. Bado tuendelee kufanya kazi. Naende tokore egasi, ekero togere tokinywa ochu toinwe uchumi yaito. Ntobeka ng'a ekinywango keria ng'a oyo twategete toireti, bono torare, yaya, tekoba buya. Igo bado ase twatigerete riria togenderere. Togenderere korwa ororo. Chigasi chiria twakorire bado toimokerere igoro Toimokerere igoro, tochikore. Naende omende a step forward one ki ng'a nkoikeranu tore, ekero omanyete kero ng'a ogokima naye ogokora. Naboigo. Ntotware omoyo oria bw'ogotaka koirania ense magega, ng'a okoba eki kiabete na eki gekaba. Yaya, tiga togenderere mono gokora ebiasara, toteme torie chibesa chinchera chingiya, egere tonyare komenya, torende abana baito in the future bagocha buna intwe abasani, bamenye obogima obuya. Mwanche omorigereria, thank you so much. Ase ase rituko rimanya, nimwansa nigo mokoberwa orobere ase embeo ekero togotebi ng'a ande onsi ase ore karibu sana egere tosange amo naye ekero togenda gosanga iga ekero ndoche ng'a chinsa chiaito gari chigotomeka gotomeka goka iga nigo inyora ng'a tore ase omong'ani o Risa Cafe abwo ase tokoineki ng'a koimanya tore ande mono igoro y'amang'ana aya iga naki okoineki ngorigia ore ebesa ebesa yabeire akong'u gotoka ngaki ng'aki okoyetura ekiagera tegocha koboka otarayende oyeture. Naki okoineki ng'a nkoigendereria ore, ekiagera noganeti koigendereria. Naki okoineki ng'a ebiasara ebi biao ogokora, you are keeping customers. Naki okoineki ng'a chibesa echi kwanyorire nigo ogokonya chirende gocha. Naki okoineki chibesa echi obwate chinke nigo chigendererete gose ngochimentere ngochimenterania ore, oineki ng'a gwaikeranire gose gwaikeranire egango eria otagete goikerania. Mwanche omorigereria ndeke tokore, korende nigo tore na Liza iga iga. Liza, timaeti ng'a eng'ana yao y'omoerio anene mono ase esekta ya kufanya watu washibe na kuwaita wakuje wanunue, utaambia watu nini? Anene mono baria baria batagete gochaka ebiasara buna ebi iga, na baria baroche ng'a customers watakuja because wametengeneza. Ase eng'ana yane y'omoerio, bono inche buna Liza, nare kobatebia ng'a Ase baria babwate ebesa, neba enke, batete gochaka ebiasara, ebiasara binde bionsi, inche nkobasabera amaya, naende ginkobatebia ng'a motware enkoro eria ya okoegena, momobeke Nyasaye motwe, naende motware obongo boria bwa okorengereria ase eari ya juu ng'a ebesa eyio obwate enke, ninki oranyekorere egere eche egokonye. Naende you work hard, have patience, nario oragenderere buya. Obe omonto omoremereri. Omonto omoremereri, naende obe omonto omokong'u ase egasi. Naende togokora egasi ase obwoba, nyekore nengoro yago yonsi buna kwanyichaka. Naro ayio mbwate, na mbasabere namaya. Ee. Customers bao. Customers chiane, korwa aria Nyanchwa, Nyanchwa mbare bakorwa Kisii etaoni, Nyankongo, Korochogo, kobakera mbuya mono, ase eng'encho mwabeire mogopromote, abasani mbwate babeire abanto abaya sana, babeire bagocha bampromote, mwensi ase more, nainwe nkobakera mbuya mono, naende ngosaba Nyasaye kobabeka oo, egere moche mogori mambia na mambia ende. Ase engencho goika mogore, manya konyora. Ekogera ebigwansa, nebigwansa, nebigwansa ebikogorwa. Right. Mwanche komorigereria mbuya mono ase ogochora korigereria omoroberi yenka ne ye TV ya Voice of Victory. Bigwansa nigo bikogorwa. Na rituko ria rero nigo twatarire nere Riza erio komanya ng'a ee amaene ebigwansa nigo bikogorwa buna koigwereire ee nonya nokogwa chibesa echi iga goika okore gento ki? Goika ogore. Neba kwarosire ebigwansa nimanyete abanto nabange mogokora ase emebogani okoene ki ng'a nobwate customers, customers echi obwate ngochi maintain ore ngogenderera chire gocha. Iga ndonsi asore ene ki ng'a nkobora omonto omoremu naki Riza atotebiri naende nkoene ki ng'a ngokora ore egento keria ogokora nomokia. Korwa ase ende MC Kuto nkobwatire nere nkoene ki omoroberi bw'ekereri naende nagotebia ritang'ani nabo okoenda gotwakera esimi gose torikere ujumbe. Ekero nagotebia bono nigo togocha goika asore onde ki ng'a naye nkomanya tore omogano oo naye nkoene ki ore nkobeka ore ebiasara biao teneni egere You get this customers ekiagera nachio okorigia you you are looking for money goika origie chibesa echi iga naende naki togotebia ng'a ande onsi ase ore getikori nabo ogotwarerania goika asore onye ng'a ngosanga tore naye erio koimanyia buna botambe ebigwansa nigo bikogorwa ebibaene kiringa omorero oyo goikerera ase embeo korwa ase ensemo ya Risa Cafe korokwa Kwetwai Machini cameraman yane akorokwa nere Lameck Mogonsi super producer Barnabas Ondari. Ekero togoakera ng'a mbuya mono ase ogochora Voice of Victory eteam na botambe Leading Souls to Christ. Naende goika abwo ebiro binde ekero togokundana ase oboronge otoye iga, ebiwansa.